Sallallahu Rabbi batuan kita Nabi Muhammad pangulu kita Wahai sahabat lan saudara Assalamualaikum sambadi hubung Jokalau silawai ila sambuang menyambung Laule maule lau puang mau puang kami Madanga la sangai tamanuang di mano bana Tolan tasingguang mangko dicapui kari disaruang Tando nyola banyak na langsung Rupanya tolan la badarapane Nai kamu ko membayang jale utang saminggonde Dibayar ke utang beribu janji diule Tolan laharo di jawe babingke Barapo la doro langkah tagake Pisau dicapuine Tangan dikipe baraso kabisa manabi lake Rupanya tolan tajarek di kanci Nasangi gali bantuknya mati Sadang berfikir karena bana la tolan ali Sagalo langkah kan kami sisia Sagalo utang kan kami bayar Pi utang katolane Labalia batin dia lagi dicuba untuk membayar umpamu minyak campur juai harum baunya lah nyata basisi tanya berjawab bukan barali tadinya tolak lah sudah bertanya Baraso kabisa melawan torpedo Kalau sebutir peluru nanado Usah dilawan parang na satu Parang di lautan tundo batundo Menghabiskan peluru segalo nanado Elok kabawakan lot senjata Kibarkan bendera amanati Bosa bualai kasidang bakuliling Bau bapikir baningan yang tolan bertanya Tolan bertanya lah sangat santiang Pandai manua kawan sair yang di dalam lipatan Tolan bangun tiang babi nyolari galanya runciang Kalau Arjuna Minang nak tolan bandiang Sadang dari mau gadang kami tangan liang Kok kunun bagalu jo anak kucing yo bayi Tua Iyo berfikir Banyang-banyang Berfikir benar Lalanya bandiang Allah inilah orang lain ilallah ya nabi Allah Muhammad adalah rasulullah dialah anak Allah ini ya wahai Tuhanku Rabbi ya Muhammad ada mati itu wahai Rabbi maka de malaikat oh Allah ya Allah alaikum badi ya la dengan sendirinya wakiyamu binafsi oh dia itu sifatnya lebarakah asupan iyo dari junjungan dilimpahlah dengan rahmat iyo dari Tuhan yang ngasuh adalah dapat enyo kami iyo kami nyambung Tuhan uri Tuhan di mana buang opi Tuhan lah di mungku
samuda ilala dia jamole ala iyo nabi muhammad la de namera rasulullah la de inilalla ala iyo nga ai ang ay ya ang ay kami de la suda la de patanyo la de jamole la de ana iyo tanyo de la kala na di muko la de basamo la de inalala ala iyo nga ai ang ay ya ang sabana di untuk oleh kami la de padu la de ajamole la de ana iyo ka arjuna mina de la taru untuk tanyo la de ohilala ala iyo nga ai ay ya Allah sewai nanti tolan la de sudaro la de ajamola la de ajamola anya aja kulima la de natola na parisu la de ilalla ala Allah iya mahanga ai angana hanga ana ai angana hanga anga ai ai nga hanga koi hey hala ya wa em ya ana nga alle mano anantu antaro kadu mama sangat tanyo tapi nande kami delai ado jawabnya delai kabuli na pinta ado pinta delai kabari si delai kana alla de salero ana basa bala no sana delai boy samintaro dena samin la taro kami la dena akan la ba usaho delai kami namanya ji kasapata jodoh dena penti ande kita penti iyo sakali alla di bina agamu la da isila alla dena le agamu kita le agamu kita isu iyo jotaga le ado dalamnya le utamante kita menjalankan sajo noina sudaro karape basida di masuk sekarang oleh dengar kantara makanan rohani leka kita bila zikir murakabah kan kita patara oleh mukar bazan ona panjang oleh mukana disabui dena mangko iyo disabui di ini pengajian salahku tanya kan jadi jawaban kan jadi jawaban iyo babale delai kasih balawal oleh mata puan indah oleh sabala tangan oleh kalau menanya oleh nanya tolawat ada pun zikir dengan orang la murakabah dalam samini oleh zikirnya sudah 50 hampir membaca la de kulima dengan dia kulima lain Allah
oh dia ngol ke ate oh dengan dia ngol ke ate oleh saratu ke bawah oh tetaplah berhubung oleh dalam kulima oleh dalam kulima ada punya anggo oleh dalam sambini oleh pada balik kali oh bilangan tak aki oh bilangan tak aki oleh tiwa anggo oh kakulima lane bapa ci kulima Allah Allah oh denale cai manjai kajan tuan kai tuan alane bapindi pindi lasi mura kabaji kirnyo jitu wow ayai wow jikirnyo jitu alana sehari dan semalam oh denala jikirnyo tentu oleh iyo tujuh laso oh denala jona 7.000 apa puluh ala kemudian itu ada pun sari samalam wai ayai ayai sari samalam 25.000 oh denana lana kano bilangan 900 oh denana la puluh lana tambahan la denana lana sana lagi ada ango ya Allah sari samalam orang la murah kaba ya Allah baitu bilangan tak merah hubu oh nekana la paduh Tuhan la supaya na aduh la derasio marasio ka ada punya wajah Tuhan laisa la de hadis kudus la de andala kana adalah anta siri iyo la to siri anta ala iyo di aku iyo la rahasio kamu la dinala kamu apullo ya Allah rahasio aku katuhanan wa Tuhan ya Allah la iyo baitu padwala si arif la murakabah la denana ilmu la denana la tidaraku la denana sana la miyangapu si murakabah jaro mamana mamana kape wakatu taba kape taraba lati awa lahirnya kape la bangse ora yo patin la denyo angin la lele mamba otaba iyo angin la de barasa la de nandari la mulodata di sana sura batali balika bagi kimu jahaji bamatana bamana balahira babatin la bau jomba pangka di sana ujur la kudus dan kadi kenyataan onemonyo Allah menjadi Rusia di hamba Allah nur kenyataan onemonyo Tuhan menjadi nyawa di hamba Tuhan Tuhan kenyataan habalnya Tuhan ala tubuhan kasa otibo di insan tetap terhubung kepada Tuhan orang murakabah baitu bilangan si murakabah pandangannya enak apabila tiba waktu nasa ada tunggu tinggal di nyawa batulah jalan lanya tu janjang takana Allah nanti mau kasih nanti galang Allah kasih aja sayang di sinan badompa oh ibu batamu bapa doa nenek le kampung yang enak ala pengajian sekian dibuka sekian dahulu di kami badu kinilah tiba pulau masonyo lama sokutiko menjawab tanyo atajorekan kami sabanta jago lamu dibungkui ko rasa marasonyo lalamu di kape ko putuh talinyo mari dijawab sekarang nangko ada-ada bana sekarang nangko iko jawab
di kami batu. nama rusuh namanya Namanya mak di dalam dadu. lelenya wanan jakulima Denani yonan tolan tanyo. dena manu ko dena tuo Denanan tarola kaduonyo. di manu pulo de asalnya Denani yola kaduonyo. de manu yo pengajian Denan kami lah de tarimo. ko dibilang yo na antuo Iyola dengar danga kampuno. memang yo nande kulima Iyola kalau dikiro. dele iko nan mudo sama to nyawa de namonyo Denana lala de ko chale iyo beta kaduonyo. anakku asal de nyawa Denanda ngala danga puno. dari titik palu de nyonure Denani tulah de asalnya. anakku asal de kulima Denanda ngala danga puno. dari Nur Lasi Muhammad inani yo nan terucapnya Denana lala de ko chale la denani tu asal sama to. tentu adunya sejarahnya Denani yola dahulunya. balu malu alam desa mato Denani yola nambah dompo. adele alum ado balangi nambah bumi layo balun pulo Denana rasla dan kudu sila denana lula delayado. aluna donan basarugo De aluna dola banarako. baru yona Allah nan desa mato Denani yosa orang sajo. adele kumo de payaku mo nan Tuhan ucap Dengan lah sendirinya lah denan lah nur lah de tarkila. adalah sudah dan terjadi Denani yo nur Muhammad. Berkata Tuhan masuk yo nan di sana Denan lah dangal kampulo. adele wai nan nyono dele jawab nan sugiro Denan lah nur lah de menjawab lah denan ka Tuhan lah de yang asuh. la ilaha illallah Denani yo lah de jawabnya. di sana kuno lima tauhid nan lahir pulo Denani tu lah de lah dia lah denani yo lah sejarahnya. Allah sugiro nan de bajawa Denani yo sepanjang tanyo. tentu si Arjuna mina Denan kan tentu batanya pulo. dekasi nan de selapan Denan lah tahun tua tanyo. nyawa jo kuno lima juo Denan kan kami lah de pareso. tantayo kuno lima tauhid Denan le situlah le tampenyo. la ilaha illallah Denan mulo lah para tamu. denan tantayo itu bana Dekan kami mama sang tanyo. mangko kuli mata bagi ampe Denan apola de sababnyo. manu nyonan ampe Denan le tolong jale kampulo. denan minta yo katarangan Dekan tolong lah de sudaro. dengan nala tolan Denan le baso baso. tolong ya abana Denan le sana la sudah ikut. adele sidayo pananga Denan nak sana hatinya. adema meladanya kita dalam sari inana basu Denan jarang lah de patamu lah denan lah de panah lah cando iko. iyo di tanama Denan lah sekarang nangko. Lemano pinonton sindang basamu sekarang kini jo kalau dikira Lah denan di tanah mabana lah denan ni ko lah demonyo. desa delapan mulo pertamu Arjuna mina bilangan kadua. Launjun baunjun bapuyu balagu Kang batik kang baca kaju cando. Ela tundo wabatundo Lepa karo babaro. Ola deka badaka Ala de kambiang balako. Ola lalati Ala de lati laleno. Ola sungguh pulati baira maju Ala de naik mana sekarang nangko. Lawi sabah karang mana ini baca ria alai juga lombang Ala de
dena tajalin la saidu ila mati adi hujan talapu adi pane talaka Ada hujan talapu la dia pane talaka Asamamu laika udaro wanjang malulu di tengah malam Hati dempani jantung deluko cinta dilarai lana dia sukumaya cinta dilarai lana dia sukumaya Aku tunyo cinta de guna-guna si dukun bana nani ndak maningga lai dan tahan ninda badai ho rela peupi ya katangan orang Allah tulang aramu ada jala lulu adi basan di adi palaminan adi nala palaminan adi nala palaminan Lai tadi nyotolan la bagara pulo Allah denai tantunya kami ya bagara pulo Gara-gara ini Allah de panjago karmatu matu mangantu supaya nak jago Lai dapat disiko abi disiko jangan dikadukan kabake mintu Allah denai ka indu pare la usah dia dukan pulo Kalau ya abana sasudaiku Allah na jua puana ranca Allah na jua lagu nan sero Lala nyuatolan oleh balado toduto Allah de lan orang Allah de pan Allah nutun Allah de lan Allah pentong Allah de lidanyo janganlah tolan baba sobaso Allah de nan orang pamaso Allah paparunyo oleh janganlah tolan bacando lupo orang palupo ado sababnya panjenandang sirawa pasalan dia risanjo tolong ya abana sudah iko Minan ini gara-gara dari kami nan berdua Allah de nandanga danga bana la de naniko la de bunyinya Iyo gara-gara kami bukan gara-gara kudo oh de nanggara la gara itu la de panjaku la de kamato Jangan tolan basi to karahandi iyo pir la de manyuru iyo lela sampai nyinyi Onalanya to klep oleh bunyi nyopalapia mangapo la de kendel pot la de nanto la la cukia